yokuba kukhona into azoyenza ngelikhaya. Siyabulela Mamtolo ngalonto ngoba kaloku ekugqibeleni uba ngaba sinobambisana asinokwazi ukuzenza izinto sibheke phambili. Into ebalulekileyo lubambiswano nabantu baseMantusini nekomkhulu. Siyabulela. Sibulela nakule ntombi into yoba isinyamezele sifota. Xa sifota bantakwethu sikufota nobumhle nobumbi, noba uyakhala siyakufota asikuyeki. So siyabulela ke ntombami into yoba usinyamezele, kodwa ngomso uzohlala endlini yakho uThixo athe wakubusisa ngayo emveni kwenhlupheko ende. Ngaphaya koko andinamazwi. Akhona amazwi okugqibela? Ndinawo urhulumente wami mna ndizothi kuwe rhulumente ungaqoshelisi umsila kuba ubona uRodney ungathi seze nento ngaphambili. Okwam nje ukuthi sose wongeze apho uRodney sehambe khona nawe uhambe khona rhulumente. Siyakucela rhulumente wethu kakhulu, imbi le meko, imbi kakhulu. Siyakucela rhulumente, Nkosi. Sithi masibulele nakumsamariya olungileyo othe wathenga izitena. Ndiyava ukuthi imaterial yonke ithengiwe kwameza and ndiyayibona uba yendlu ayizuba ninzi. Ntombi, usezinto zezinto ezinje, nyamezela sizi kanjani, zibambe kanjani. Sibulele nawe ke ngokhontaktana nathi uze udinga ukuncedakalisisa. Siyabulela. Luleka, nansi izitena. Kuyabonakala uba kuzokwakhiwa kwaphuma. Kuyabonakala uba nawe uzohlala endaweni njengabanye abantu. Khawuqale kuqala uxelele mna nababukeli basevusisizwe, uva njani mntanami enhliziyweni yakho kusobe kuthe qatha izitena kubonakala uba kuzokwakhiwa emveni kokuhlala ixesha elide kangaka ukule meko? Ndiva kamnandi kakhulu kodwa ndihlala phandle mama. Sibeke izitya sikamnkosi satho sayeka silale loba kucala. Namhlanje ahlala endlini ngifana nabanye abantu. Ndandingazi uba ndingahlala endlini ngifana nabanye abantu. Bese sihlala kulaa mkhukhu, le mindlu singasangeni kuyo ngenxa yale meko. Ngenxa yale meko. Qha iwari yam nenzizo buhlungu apha endlini ibingulo mbane. Uba xa isingaze umbane wangabikho. Okay. So bhuti ndiyavuya kakhulu. Nina umbane ngoku? Ukhona qha kunendawo iwacu uphathisile. Okay. Okay. Ndifuna usulezo nyembezi nkosazana. Ngoba ngelithuba kwenzeka yonke lento uThixo bekhona. uThixo belibekile usuku lokuncedwa kwakho. Lwanto khawuphosa bakhona ilizwe olishiyileyo bhuti. Hayi, ekushiyekileyo mna ndimemelela urhulumente kame ngenyawo ngoba ayisizo simo human settlement no disaster ngoba iyacaca le ndlu le uba ya-afekta kwezo sichotho. Siyacela ooceba mame ngenyawo, simemelela ke nabafuna ufaka isandla abafana nobhuti usincedileyo ngezitena bafake isandla bakontaktane nobhuti. Enkosi. Asi sino